Hola, ¿qué tal, rescatadores y rescatadoras de electrodomésticos? Bienvenidos a su canal de reparación de electrodomésticos residenciales. Aquí estamos con esta lavadora de la marca Whirlpool que carga por arriba. Que la queja del usuario es que no está centrifugando o que no centrifuga correctamente. Entonces vamos a ponerla en centrifugado para ver qué es lo que hace. He escuchado un sonido raro del tambor, como si tuviera algo suelto o algo atascado. Como que ese ruido raro no lo puedo detectar. La tapa está cerrada. Entonces lo que voy a hacer es que le voy a extraer los tornillos, este y este, para poder ver concretamente qué es lo que ella está haciendo, porque ahora mismo no lo puedo determinar. Bien, pues me pongo manos a la obra y cuando la tenga destapada te lo muestro. Bueno, ya les traje los tornillos y ahora lo que voy a hacer es que la voy a levantar, pero si observas le he puesto unas cintas aislantes de un lado y del otro extremo también de la tapa para evitar que la tapa bote contra la pared. Ahora cuando yo la levante, tiro hacia adelante, a ver si logro levantarla, tiro hacia adelante y ahora lo que hago es que, mira, ¿ves esa ranura que están ahí? Eso el fabricante se lo ha puesto para que ella enganche ahí. Es decir, este panel tiene que enganchar ahí detrás. ¿Para qué? Para evitar que resbale ahora cuando yo le levante el panel completamente. ¿Ves? Y esto está fríamente calculado, amigo. Entonces ahora sí podemos mirar mejor qué es lo que hace. Voy a ponerla nuevamente en centrifugado y vamos a mirar cómo es que centrifuga, si es que centrifuga o no. Ahí debe centrifugar. El tambor está girando libremente, que debería sostenerse. Mira, oh sí, mira. Mira el juego que hay acá, mira. Obviamente esto no da ningún código de error porque el sistema electrónico no lo detecta. No es detectable porque son problemas mecánicos. Y como que ya terminó, qué raro. Bien, pues para ver qué le sucede, es decir, por qué motivo está suelto el tambor, voy a extraerle el agitador, es decir, este plato que está acá, se lo voy a extraer. No te vayas para que veas cómo es que yo extraigo ese plato que tenemos ahí, que es el agitador. Gracias por tu elección y mientras busco la herramienta, entre comillas, te invito a que te suscribas a este canal y le des a la campanita que aparece aquí debajo para que te lleguen las notificaciones de nuestros vídeos como pan salido del horno. Bien, pues para extraer este plato, lo primero que yo hago es quitar esta tapita que está acá. Vamos a ver si podemos. Exacto. Quito la tapita y aquí tenemos un tornillo. Entonces vamos a intentar sacar ese tornillo. Ahora con esta banda que tengo acá, que es de nylon, yo se la voy a introducir aquí en esta ranura. Pues
Me tardé un par de minutos para poder meter esta banda entre el plato y la cesta o el tambor, y con este destornillador le fui empujando poco a poco hasta que logré introducirla. Mira cómo quedó, porque esto con la mano así por las buenas no sale. Existen muchas personas que lo que hacen es que la destruyen dándole golpe y tal, pero lo correcto es sacarla de un mejor modo. Por eso es que te estoy compartiendo cómo extraer este plato. Entonces ahora voy a intentar extraerlo con las dos manos. Bueno, voy a intentar extraerlo con una mano para ver si lo puedo grabar. Si no puedo, entonces voy a tener que hacerlo con las dos manos. Mira, con una sola mano quizás lo pueda hacer, porque eso depende de cómo esté. De lo duro que esté. Vamos a ver si puedo. Mira, estoy tirando. Te recuerdo que esta banda es de nylon, Esta banda se utiliza para colocar los ductos de los aires acondicionados. Mira, no sale. Y créeme que no soy ningún debilucho. Así que voy a intentar extraerla con las dos manos. Con las dos manos y todo, y no he podido. Voy a echarle un poco de aflojarlo todo por acá. Pero bueno, lo más importante es que ya tienes la idea. Ahora lo que falta es tener la fuerza o más habilidad para extraer ese plato, que no es el que tiene el problema, pero es un obstáculo en nuestro camino entre el tambor y nosotros. Bueno, créanlo o no, mira dónde estoy. Estoy de pie encima de la lavadora y aún así no logro sacar el dichoso plato. Así que voy a tener que renunciar a averiguar qué le pasa al plato. Averiguar qué le pasa a la cesta. Porque si es evidente que está suelta, mira. ¿Ves el juego que tiene? Lo que podríamos averiguar si está suelta porque se le ha partido el soporte o si está suelta porque se le han soltado los tornillos. Si se le han soltado los tornillos se puede arreglar, y si se ha partido el soporte habría que sustituirla. Pero todo eso tiene que ser únicamente cuando haya sido capaz de extraer el plato. Y créeme que no sale. Así que hasta aquí este vídeo. Como puedes ver, no siempre se sale exitoso en una reparación. Y si alguien te dice eso, de que siempre sale exitoso en una reparación, no le creas. Te está mintiendo. Muchísimas gracias por llegar hasta aquí. Gracias por tu elección. Y recuerda que es importante saber, pero es más importante lo que haces con lo que sabes. Y aún así, muchas veces, porque sepas, no lo logras, como este caso. Bueno, ahí te lo dejo para que hagas tus comentarios. Gracias y nos vemos en el siguiente vídeo. Ahora, como bono por haber llegado hasta el mismísimo final, amigo rescatador, amiga rescatadora, aquí te comparto un fragmento de lo que veremos en el siguiente vídeo. Muchas gracias nuevamente y nos vemos del otro lado.